Loriano Esguera, Purificación Arnold, Rhea Nicanor, Edison Malyari, Jocelyn Camacho, Rodalie Garcia, Carmelita Atienza, Virginia Garrido, Soledad Armando Elane, Virgilio Regina Castro, Florencio Querubin Gomez, Merly Leonardo Pangilinan, Maria Teresa Julian, Cesar Senior Malyari, Roy Aguas, Nilo Fe Colina, Antonio Leonicia Atienza, Atelano Oliva Jesus Atienza, Wilfredo Lim, Eugenia Adona, Siriaco Ernesto, Eduardo Pamintuan, Loretta Canlas, Guillermo Camiling, Jose Senior, Jose Junior Magtira, Nicolas Juanita Cunan, Dominga Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Alfredo Macabali Sr., Roland Angelita Bansifra, Jose Victoria Cuyugan, Eden Sese, Mirna Punzalan, Antonio Nicolas Nucup, Vicente Natividad Vergara, Pascual Felicitas Maniago, Luvi Luz Maniago, Lady John Vergara, Apong Narsing Mandap, Carlito Erlinia Maniti, Kenneth Cruzado, Sarcy Vital, Cesar Felicitas Vital, Bienvenido Seferina Manalo. Antimurin para karing-karelang kapasalamatan, Barangay Masamat, Barangay San Vicente, Altar Servers, Brian Maxwell, Brielle Samson, Max and Lita Cabi, The Samson Studio, Richard Remiendo and family, Luz and Luis Gonzalez and family, Royce Kabungkay and family, Junior Tayag and family, Navarro family, Merly Macabali and family, Marlene Jimenez and family, Rita Chadoro and family, Jeffrey and Annette David and family, Joel and Jen Gintu and family, Jeffrey and Jasmine Chodoro and family, Alex Tiki and family, Edren Maricris Suazo and family, James Salaza and family, Princess Sampang and family, Ces Mark Gorospe and family, Romeo May Bautista and family, Eric Quizon and family, Ofelia Gorospe and family, Lerma Renuedo and family, Felipe Bais Carmelita Bais, Marlene Basilio and family, Marilu Gomez and family, LQS Eatery, Monica Salita and family, Joyce Salas and family, Leia Vital and family, Lee Kapati and family, Arsenia Sunga and family, Tanglao family, Arnel and Edita Icaro, Juliet and Melvin Bautista, Ireneo and Evelyn Basilio and family, Nancy and Eduardo Canlas, Evelyn Basilio and family, Elena Gonzalez and family, Rudy Bondok and family, Jaime Vilma Tayag and family, Remedios Maniago and family, Eric Gomez and family, Jesse and Helen Dizon and family, Madam Tess Toloza and family, Esther Maniago and family, Tony Cuyugan and family, Roger Cuyugan and family, Marco Cuyugan and family, Arnold and Catherine Maniti and family, Winnie Liwanag and family, Ronnie and Rowena Perez and family, Lord and Gretchen Cuyugan and family, Evangeline Gomez and family, Rodolfo Gomez and family, Darius Marivic Panlilio, Rod David and family, Ruming and Lenny Gomez and family, Jesse and Isaac and family, Paul Lodi Pornubi and family, Karina Atienza and family, Marlene de la Cruz and family, Oscar Ibes Sr. and family, Benigno Caroline Panlilio and family, Robert Liwanag and family, Jesus and Grace Canlas, Tita Martinez and family, Reynaldo Sampang and family. Para karing-karelang kayadwanan, Aljon Briones, Jessie Gintu, Rufina Kiambao, Marlene Yusin para king kayang malagwang kapaldanan, Marmy Basilio,
Evelyn Malyari, Andrea Gonzalez para king kayang malagwang kapaldanan, Jeniel J. Dizon, Jan Vital, Jerome Bagsik para king kayang mayap apa maglakbe, Jocelyn Maniago, Melissa Pangilinan and family, Ding Magmasusi Karing-Karelang Aldo Kebaytan, Mary Rose Takanay, Princess Arabel Panlilio, Nino Baresing Malonzo. Para Karing-Karelang Kaladwa, Vicente Pilar Jesus, Reynaldo Alfredo, Adelaida Ernesto Panlilio, Jose Sampang, Rodolfo Malonzo, Danilo Sampang, Sergio Modesta Gadi, Fernando Maria Calma, Edgar Catherine Lising, Alfredo Angelina Arceo, Pedro Bautista, Renz Nicole Colas Tayag, Ricardo Tayag Sr., Ignacio Filipinas Noel Macabali, Reinerio Llanera, Eduardo Rex Gatchalian Martinez, Ramon Malonzo Sr., John Edwin Monje, Aliana Malonzo, Jamaica Malonzo, Benjamin Viray, Angelito Chodoro, Pedro Hospecia Balahadia, Gloria Andres Chodoro, Zenaida Yambao, Ronaldo Ibe, Roselia Gamboa, Pedro Gamboa Sr., Urbano Ibe, Azir Tiki, Ike Monzerat, Ronaldo Enero, Marciana Flores, Generoso Gorospe, Hernando de la Cruz, Leandro Baiz, Feliciano Baiz, Jose Marin Francisca Marin, Maricar Basilio, Lamberto Gomez, Candido Marieta Quizon, Lilibet Salas, Leopoldo Salita, Nilda Quizon, Rosario Denise Maniago, Enrique Luis Manuel Atienza, Berwin Collis, Merdinio Babacho, Gaudencio Sunga Sr., Mark Christian Macabali, Roger Robert Arsenio Albert Maniti, Josephine Mary Grace Gomez, Dionisio Sr., Dionisio Jr., Corazon Martinez, Rizal Jansen, Melchor Gonzalez, Renante Gomez, Felisa Bondok, Antonio Calma Jr., Oscar Maniago Sr., Ligaya Ibe, Pedro Rosario Bautista, Celi Joseph, John Andre Angelo, Rudy Lita Jeric Cecil, Uncle Tito and Vic, Agnes Malonzo, Urbano Evangelina Malonzo, Avelino Tolosa Jr., Ana Marie Tolentino, Alejandro Jonathan Gomez, Simeon Angela Gomez, Elita Gomez, Remigio Trinidad Malonzo, Conchita Pinpin, Ramon Pinpin, Carolina Sikat, Angela Gomez, Teresita Bagsik, Mercedes Malyari, Angelito Malyari, Marlene Gomez, Antonina Munoz, Eufemia Ludovico Soriano, Danilo Julieta Panlilio, Estero Sarmiento, Corazon Cesar Oscar Nelly Atienza, Reynaldo de la Cruz, Rosita Mamangon, Leo Monte Alegre, Loreta Domingo Alcarion, Johnny Eduardo Alcarion, Fernando Estelita Malonzo, Federico Lourdes Panlilio, Celso Jesse Flaviana, Policarpio Juan Cecilia Martinez, at Arsenio Pangilinan. Abe-abe tamongening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari at makyabe king pamagkanta king pamuklat adalit. Talakad tamo po.
King lagyo na ningigpa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu, Amen. ing grasya at kapayapaan ng Ginoo, parating mantabe kaya kayo. At keka antimurin, Kaniting kanam ng aldo ning kakatamong pamagsimbambengi, mitipon tamo ban pagnosasyan tayo ing kapat ng Domingo ning panauning Adbiento. King katahimikan, ganakantalangin yang poon si siyan di kakatamong kasalanan, lalong-lalo na karing penandit, tamong meging malunusan at mapamakalulu king metong at metong. Mawad ang kapatawaran at sikanan king Ginoo, bata mong maging karapat dapat pagmasusi, karing banal na misteryo. Aminan ko, King Diyos, ang mapamakhalulu, at kaya kayo kapatad, ing mikas sala kong bina, king pamisip pa mga mano, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king maya pasukat ko sanang depat. Kasalanan ko, kasalanan kong mabayat. Ulinita ipanigapo ko kang nuan a Mariang kapilanman Virhen, karing sablang anghel ampon banal, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. ing Diyos, alubos mayupaya, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamongan sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo, ngening mapupupos siya ing Adbiento, para king kasalpantayanan ibubuklat king biyatamo, king Espiritu ning Diyos. Owig pa, lubos mayupayang Diyos,
Ing misteryo na ning alang-angga mo nga mano, mi katawan niyang tao, king kaming yato. Inyang ing Birhen Maria, tegulaling na ing kayang biye, ban sumuyo, king tangkamo. Yang at mo ring kaisipan mi, king masapsap akapanaligan, king siwalang mi papasyag, king kayang ligaya. Ibuklat mo ring kaisipan ming tanggap, king espiritong misasadya kay kami, para king kayang panyatang. Itiadwan mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyang pon magari kang bemot ng banal na espiritu, Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. Manatili tampong pakatalakad at sinjan tayo ing kapat ng kandila ning korona ning Adbiento. Ding manyindiking kandila ning korona ning Adviento, Mr. and Mrs. Analisa Simeon at ding karelang pamilya ning barangay sa Banilya. Luklok tamo po. King mit mong kasalpantayanan at maalala makapanaligan, makiramdam tamong eni king amano ning Diyos. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isayas. Pasibayo yang peparalang mensahe ing Gino kang ahas. Ngana, adwan mo king ginungke kang Diyos, king di na nakang metong atanda, malyaring manibatan yayti, king kalalaman na ning lugal daring mete, o kaya king matas abanwa. Nga nang may kibat ahas, eku manyawad tanda, eke ibili king kapagsubukan ing Gino. Inya nga ng Isayas, lahi ng David, makiramdam ko sa, epa makagyo ke kayo, ing gisanan yu la kapibabatan ding tao, at gisanan yu pawari, ing kapibabatan na ning kanakong Diyos. Ing Gino mismo, munyeyang metong atanda para ke kayo. Milamnan niya ing metong akayanakan a babayi, at mga nakyang metong alalaki. Ating maging lagyo na, Emmanuel. Metong alagyong mga baldugan, ing Diyos, kayabe tayo. Ing amano ning Gino. Salamat King Diyos.
sabla bandina ning Ginoo, patina ing sablang atsyo king yato. Bandine ing meto sikluban, at ding sablang keti manoknangan. Ya ing kaniti menatagan, king libutad ning danuman. Pekatigit ne talakad, libutad ning dayat malat. Nino ing maki katuliran mukyat king bundok na ning Ginoo. Nino ing makimatulid lungob, kilub ning banal ng templo. Ya ing makimalinis sa gamat, ing makipusong dalise. Itang emag nasa king dewakan, at emag salitang kalaraman, laban king kenuman. King Ginoo tanggap yang kasaplalan at kapatawaran King Diyos, akeyang kaligtasan. Makanyan ingugali da, ring taong magdulap King Ginoo, ding malapit King Diyos ng Hakob. Pamamasang iba't, king sulat ng San Pablo, Karingtao, Roma. Iba't yo iting sulat kang Pablo, ing talasuyo ng Kristo Jesus, at mayawos maging apostol, at may pili ban manaral, king mayap abalita. Ing mayap abalita, yaing malambat ng pangako ng Diyos, king kapamilatan da ring propeta. At mo ing masasabi king banal a kasulatan. Iting maya pabalita tungkol yaking anak na, Yeso Kristo a ginuta mo. Agpangkingkeyang pangatawo, mibayit yo king lahi ng David. Agpangking espiritu ning keyang katutubong kabanalan. May kilalayang mit mong kayo pa yan bilang anak na ning Diyos. Inyang sinubliyang mebye, iba't karing mete. King kapamilatana, pigkalub na kanako ng Diyos, ing pribilehiyong maging apostol, banking lagyo ng Kristo, idalal na ring sablang bansa, king pamaniwala at pamamintu kayo. Karing may sabing bansa, kayabe kayo naman. Ikayong at Roma, ainawos na ng Diyos, ban miyagom kayo, kang Heso Kristo. Kaya kayong ansablang at Roma, kaya kayong pakamala ng Diyos, at inawos ng maging sarili ng balen. Ipagkalub na sa kaya kayo ng Diyos sa igpata mo, at ng Ginong Heso Kristo,
ing grasya at kapayapan. Ing amano na po ning Ginoo. Salamat, King Dios. Talakad tamo po ban parangalan ing mayap a balita. Kumagliya ing metong adalaga, at ibait ne ing metong anak alalaki, at iti mayawos yang Emmanuel, nga nawari ing Dios kayabe tayo. Inginu mantabe ya ke kayo. At keka antimurin, Pamamasa king mayap a balita agpangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Makanyan pangapalyari ing pangabait ng Heso Kristo. I Mariang Imana at i Jose atin lang pamitangwanan kasal. Bayuray ko ang mi kasal, mayakit king i Maria milam nane. Iti milyari king upaya ning Espiritu Santo. I Jose ang maging asawa na, metong yang banal a tao. Ene buring misalbag a marine i Maria, inya binalak ng kawanyanan nyamong lihim. Kabang isipan na ing makanyan, pepakit ya keya king paninap, ing metong ay anghel ning Ginoo, nga na keya. Jose, alahi ng David, emo pikakunwan ing balaus nan meng ikasal i Maria, uling ing kiglina, milyariya kapamilataning upaya ning banal ay Espiritu. Ibait ne ing metong ay anak a lalaki, atawsan meng Jesus, uling yeng magligtas king keyang balen, king keyang pamikasala. Milyari iting sabla, ban matupad ing sinabi ning Ginoo, king kapamilataning propeta. Humagliya ing metong adalaga, at ibait ne ing metong ay anak a lalaki, at iti mayaw siyang Emmanuel, nga nawari ing Dios kaya betaya. Inyang migising ye Jose, ti parana ing inutos na keya ning anghel ning Ginoo, peki kasalane i Maria.
Kapatad, ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo, pakiramdaman tayo po ing homilya. Nung apapansinan niyo po balang misa, pangadi tayo ing Santo Papa. Babanggitan niya po. Babanggitan niya pong among ing lagyo ning Santo Papa. Nino po kasing Santo Papa tamo ngene. Pope Leo ing Santo Papa tamo. Dapat bayuya, nino po ing tauli tamong Santo Papa bayuya. Pope Francis. At ing pangapapa ng Pope Francis, 12 years po. Inyang megong pisaya po Pope Francis king kayang pangapapa, at inya pong metong apekatimid king Santa Iglesia. Ing paganakana king Santa Iglesia, nga na, ing pekasentro o puso ning mayap a balita, apin ing pakalulu at lugod. Ing sentro o puso ning mayap a balita, apining pakalulu at lugod. The heart of the gospel is mercy and love. Inyapin kanita Pope Francis, pekilala ni ing Diyos kaya katamo, bilang metong malunusan at mapamatawad ay ba o tatang tamo. Kinondisyon ni in Santa Iglesia, ing pisamban, bilang pisamban mapanatul, mapanasga, nune pisamban yang mamantabe. Santa Iglesia yang mamakarine, nune pisamban yang manintindi. Paulit-ulit ng paganakakanita na alang manabi, alang mag-judge, manusga, o mamatul. Alang mamakarine, lalo na karing mangalati, pakakalulu, karing mayna, karing makasalanan, at karing sugatan, alalapit king pisamban. Kaniting paninap na, ing pamaging malunusan, o mapamakalulu, yakinan king Santa Iglesia. Nune itiya ing peka matas a klaseng lugod, amalyari ng ibye ning pisamban karing tao. Inyapin po keni tayo lawen ing pakalulu, ing lunos pepakit ng San Jose king Ebanghelyo ngeni. Agyamang baluna na may buktot na yung Virhen Maria, agyamang alapang malilyari karela, buring misalbag marine. Buring mga pakarine, karing tao. Inya inisip ng kawanya na nyamong lihim, itang alang makibalo. Bayo na paman abalong lubusan, ing plano ning apong Ginoo, pinili na ng San Jose ing pamakarine, ing protektane, ing virhen, uling pota pamasibasan deng bato ang gaking Mateya. Mas ming ibabo kaya ing lunos, kesa aking tokyane, ing legalidad ning batas da kanita. Ming ibabo ing lunos na, King Virhen Maria, uling tutong kalugurane. Uling tutong kalugurane. At kini po akit tamo na sa salamin ng San Jose, ing lupa ning Diyos amalunusan. Pakilala ning Ginong Yesus, potang manaral ne. Ing Diyos akit taya keni, bilang metong atatang, makasadyang duku, ban abutano gamat, ding keyang anak. Tatang amimingat karing mayna, at tatang amibabalik king dignidad, ding keyang
anak. Inyapin po kang San Jose, mabiyasa tamong maging malunusan kesa king maging mapanatol, mabiyasang manintindi kesa king mamaratang, at mabiyasang tahimik kesa king mamakarine. Dinanda ko pong mapilan ay alimbawa, king pamilya, baluta mo na emila ko ing problema. Dapat ding balang miyembro, agkatanla, ban libutan ding problema, pamikaintindi, at dakal asigalot, mas pilinan ing intindyan at kaulan, ding may kamaling miyembro ning pamilya, kesa king isalbagya marine ing buong pamilya. Karing kasiping bale, mas masanting ing sesen at ingatan lalagyo, ring kasiping tamo bale, agyaman balo talagewang kasalanan king milabas, intindyan tamo ing milabas da, uling itamo naman, at intang kanya-kanyang kainan at kakulangan. Ding mandam pera o mapanutang, sana lawenta mo po ing kabilyanda, anting at suking masipit, makalunos akabilyan. Sana iwasan tamo itang pipagchismisan tala uling at nong kapanutang. King pisamban naman, ipo Francis kanita, panabilin na antabayanan la, ring taong lalawendang mababa ing sarili la, detang sugatan at malawot king apong Ginoo. Ing Santa Iglesia dapat kaulanongan ding sabla, alayang lalakuan. Ngini po king social media, dakal mo naman makalunos ulining cyber shaming. Dakal mga pakarine, uli ring miyayaliwang below the belt a comments at kabastusan king social media. At inyang agawang kasalanan ng metong nga tao, mamag-comment la, i-bash de ing taong mi kasala. Mapilan mo pong Dominggo'ng milalabas da kalabalita tungkol karing sikat ay artista, apipusan da o inari da imbiera, paulira kanu ding atatanggap dang hateful comments king social media. Sana po pilinan tamo ing maging maganaka, lalo na nung mapag-comment tamo po king social media. Ngini po ing malyari tamong ikutang king sarili tamo, itamo kaya, potang makayarap tamo karening miyayaliwang karanasan, nanu tamo kareti, ing mimintinde o mamatol o manusga, ing mamakarine o ing maging mapaglunos. Kapatad, dakal ne problema ing yato, mekad limbog ne mo naman king problema ing bansa tamo. Balang tao atin mo namang kanya-kanyang bibit-bitan a problema. Sana, let us choose to be kind. Sana mas pilinan tamong maging maganaka, maging malugod, karing kapara tamong tao. O yan po ing sisimbolo na ning sinindyan tamong kapat ng kandila ning korona ning Adviento, the candle of love. Ing lugod ning apong Ginoo kaya katamo, lugod yang mamantabe, lugod yang mamakarine. At sana po pilinan tamo ing maging mapaglunos,
uling etala balo daralanan a problema ding tawong akakayarap tamo. Nga nanitang abasa ko, shaming is unchristian. Ing pamakarine kanu o ing mamakarine eya ugaling makakristyano. Ing mamakarine ene kanu ugali ning apong Ginoo uling sa salangsangane iti ing ugali ning Dios. Ing apong Ginoo eya mamakarine uling mitmuyang lugod at pakalulu. Mipnuyang lunos at ganaka. Pinili ning apong Ginoo ing magbabaya king pangatao tamo ban kaula na katamo e ban pamakarine. Meging tawiya ban antabayana na katamo e ban atulan o husgan. At suya, ban pakyabaya na katamo, at ban ipagit na ing lunos at ganakana kaya katamo. At oyan sana ing apusan tamo king apong Ginoo. Maging malunusan at malugod karing kapara tamong tao, lalo na karing mangalati at pakakalulu. Talakad tamo po. Ipasyag tamo ngayon kay katamong kasalpantayanan king Diyos mapaglunos at mapamakalulu. Sasalpantaya ko, King Diyos, ikpanglubos mayupaya, linalang king banwa ang ponyato, at kang Esokristo ng anak ng bugtong aginuta mo, pengagli king upaya ning banal ay Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Virhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo sinubli ang mebye, pepaitas siya banwa makaluklok wananing Diyos ikpanglubos mayupaya, ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka rin mabye ang ponmeng amate, sasalpantaya ko king banal ay Espiritu, king banal a kapulungan katolika, king pamisamakding banal, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublidang miyering mete, at king biye alanangga. Amen. kapatad, ing Diyos magligtas siya at pakiramdaman na ingaklis ning kayang balayan. Ipagkatiwala at akeya ing sablatang kapagnasan, ading sablang taong pakamalan tamo at pakamalana. King balang kayadwanan nga tamong manalangin, Ginoo umeka at dalawan me ing kekang balayan. Ulitan tayo po. Ginoo umeka at dalawan me ing kekang balayan. Para king mas malalam akatsalpantayanan, king anak ning Diyos ami katawan tao, ban pagdalanong salaring sablang magdulap keya, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo umekat dalawan me ing kekang balayan. Para king kapayapan at pamikasundo king mabilog ayato, at karing sarili tamong mga lating yato, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo umeka at dalawan me ing kekang balayan. Para king migit akagalanga at panalala karing taong mangailangan, at para king maragul a masabal karing daralan kasakitan, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo umeka at dalawan me ing kekang balayan. Para king sala at kabyasnan karing pamuntok ding bansa, banding sabla makatuliran lang dake karing kalam alelangan ning Dios, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo umeka at dalawan me ing kekang balayan.
para karing pengaring manayang mibayit ya ing karelang anak. Ban kanlungandang mipnung pali ing bayong biye, at ipayabot kaniti ing lugod ning Dios. Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo umeka at dalawan me ing kekang balayan. At para karing kekatamong sarili, karing komunidad tamong Kristiyana, ban maging mamu tamo lob king metong at metong, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo umeka at dalawan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamo, at ding kaniti minampang king misa, iyuri no sana king kayaryan ng maligaya, ding kapatad tamong meyango na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo umeka at dalawan me ing kekang balayan. Ngeni adwan tamo ing sarili tamong kapagnasan. O magligtas ming Diyos, ibiyeme ke kami ing kekang anak, kaya ing hanggang paninayan mi maging ganap, ngenit manggaman king alang angga. Amen. Kabang darawon tayo ing sarili tamo, king kapamilataning tinape at alak, ikanta tayong dalit king pamagdala karing ayin.
Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kakuting kaya kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapane sana ning ginuiting daon karing gamat mo. Kingi kapuri ang po ni kaligaya ning lagyuna. Kingi kasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Ginoo, manan na sanang ingupaya ning Espiritu pepagbanal kang Maria, ingindu ning kekang anak, papagbanalano reting ayn bibilimi, babo ni ting altar. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu mantabeya ke kayo, At keka antimurin, itasyo laring pusuyo, makatas na la king Ginoo. pasalamatan tayo ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tuneping karapat dapat ampon matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alang anggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Inyang bigpakumbabayang may kisaut ke kami ang tingtaw, ti parana ing binalak mo kanita pang minuna, at biglat ne para ke kaming dalan, painturo king kaligtasan. Ngeni paninayan miya itangaldo, potang i Kristong ginumi, magbalik yang pasibayo, kambe ning kayang ligaya. Kanita, maging ke kami sana itang kaligtasan na pengakuna, ang ngeni paninayan mi, king mipnong kasalpantayanan. Ulinita, kambering sa blangkoro ring anghel karin banwa, daralit mi ing kekang ligaya. Layon makiabe kami, kingalang tunang dang pamamaya kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Tunay kapim banaloig pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita, pagparalampumi. Pabanalan mo sana reting ayin, kingaslag ding espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan, ang pondaya, ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lub, king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat ya keka. Piraso ne,
at binyene karingkayang disipulo nga na, kwananyeti, ikayungan, at mangan kayo kaniti. Uling iti iyo ingkanakong katawan, amidawon para kay kayo. Ginoo ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay bating apunan kingwaning kalis, pasibayo, pepasalamatan at pinuri, at binyeneng kalis karingkayang disipulo nga na, kwananyeti, ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iti ang kalis ng kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan. Ami bubu para kekay at para karing sablang tao. Banketa, mi patawaran na rin kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanak. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Ing misteryo ning kaligtasan. Iniangeni gaganakan miyoig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw niya keka, ining tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansa ng misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banala Espiritu. Ganakan mayoig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap iyo king lugod. Kambe ng Leo kalabing apating papami, i Florentino ing obispumi, ding sablang pari, ading sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong Iglesia. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling miye, lalong-lalo na ding ipanalangin mit gaganakan kaniting misa. At ding sablang may ngayang na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mukengan, lalong-lalo na dening anak mong mitipon, ban pasalamat at pasawag keka, ding hanggang kapatid ming miyampang kaniting misa, ading anak mong ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mo kengang karabat dapat maggamit king biye alang angga, ban kayabe ng Maria, ing Birhen ay induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring Apostol at ding sablang santo, San Vicente Ferrer ang kekeng patulunan, at tinupad king malmong kaburian, king kekabaning panawun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Hesukristong kekang anak.
King kapamilatan ng Kristo, kambena at keya, igpang mayupayang tutu, kagubning banal na Espiritu, upurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Amen. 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 Abe-abe tamong ining pasaw kingig pa, bangkanita, ayapusan tamo, ingkayang lunos, ampon pakalulu. At yuban, isamban, daing lagyo mo. At aming kayayan mo, ipamintuan inyong mo, et isulit antipan. Ikabus mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan, king panahon mi. Ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kayong mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, as sinabi ka rin kayang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kanakong kapayapan, iyang babyeku kay kayo. Emo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo, ing kasalpantayanana, ning kaya kang iglesia. At pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, parating mantabi, kaya kayo. At kaya ka antimorin. Matula tayong iyampang ingwaganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan, kaya kayong anpo, peace be with you. Kapayapan.
Yoing kordero ning Diyos, yoing milalako, king kasalanan ning yato. Mapalad la ring mayaws mangisulu, king apuna ning kordero.
At tamo pong second collection para king Family and Life Apostolate. Salamat. Manalangin tamo. Owig paming malugod, kaniting sakramento, tatanggapan miya ing pangako ning kaligtasan. Kabang lalapit ing Paskong pangabait, pasulungan mo kesa na king kasalpantayanan at lugod, ban apag mansusyan miya, ing panyatang ng Kristong kaya kaming talapagligtas, aginumi, ngenit, manggaman king alang angga. Amen. Lukluko pong pasibayo para karing kapabaluan. O dakal pong dakala salamat, karing kaya katamong kaparokya, ameni batan king barangay Masamat at keti king San Vicente. Antimurin, karing kaya katamong altar servers, at din kaya katamong CWL, amin tabi, king kaya katamong misa. Dakal pong dakala salamat. At bukas po, ding mantabi kay katamo king misa, ilapin din kay katamong kaparokya, Menibatan king Nueva Victoria, Ampon, San Miguel.
Kaya beda po din kay katamong choir, greeters, and collectors. Kaya rin na po ning misa, deta pong bisang makipagsumba, tintamo ka ng sumba, kaya ni kingarap ning pisamba na organize na pong Sister Tess. O dakal pong dakala salamat. Talakad ko pong yeni para king tauling bendisyon. Inginu mantabeya ke kayo. At keka antimorin, At mantabe ke kayo at karing ke kong pamilya, ing grasya at bendisyon ng Diyos, ingig pa, ating anak, ating banal na Espiritu. Amen. Ing misa mi daune, umetana, ban maging malulusan at mapamakalulu, kalupa ningib pa. Salamat, King Diyos.